ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni June shata 6 ya, laban hpang 6 ya shani re, Jinghpaw shata 1 la da, rum hpang 7 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Bra Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Tsawra hkungga shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw, Kawpu Hkristi ngu ai Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai poi shani rai nga ai. Dai ni anhte gaw, Hkristu a hkum hte sai Kawpu Hkristi ngu ai poi hpe hkungga lara galaw nga ga ai. Tsaban 13 lapran hta, Pyintit mungdan kaw nna hpang wa nna, 1264 ning hta, wa sara byin Aban mali kaw nna, nawku hpung ting mungkan ting madang de galaw sa wa ai rai nna, ndai poi gaw Hkristu a hkum hte sai hku nna, nawku hpung hta nga nga ai hpe madun dan ai lam rai nga ai. Shinggyim masha ni a malu masha hpe sawk sagawn ai hta, lawu na ga si ni gaw grai tengman nga ai. Nang sha ai gaw nang rai nga ai, ngu ai hte, kaja ai malu masha gaw hkumhkrang hpe n-gun jaw ya ai. Anhte sha ai hkumhkrang malu masha gaw hkumhkrang hpe bau maka ya ai zawn, wenyi malu masha gaw anhte a wenyi hpe bau maka ya nga ai. Hkyen lajang ya ai, htani htana prat tup makawp maga ya nga ai. Chyoi pra hkum gaw Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai hku nna, wenyi hkam kaja ai hkumhkrang hta nga lu na matu, htuk manu shangun ai sha n-ga nna, Karai Kasang a man e dan dawng na matu htuk manu nga ai. Ahkyak ai lam, Yesu anhte hpe jaw ya ai hpang jahtum na manu dan dik ai kumhpa lahkawng gaw, chyoi pra ai laban shani hta anhte a wenyi malu masha hku nna, chyoi pra ai hkum hte sai bai nna, Yesu a kanu Maria gaw, Good Friday ngu ai chyoi pra ai bat 5 ya shani hta anhte a kanu hku nna anhte hpe ap ya ai. Lahkawng, Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai gaw, chyoi pra hkum hta anhte hte rau nga nga ai majaw, anhte a madu hte rau hpawng de nga nna, chyeju dum na matu, tsawra myit rawng ai Karai Kasang, Emanue, Karai Kasang anhte hte rau tutnawng ang nga nga ai hpe shagrau ai lam rai nga ai. Masum, Yesu a hkum hte sai gaw tengman ai hku nga nga ai, ngu ai ahkyak ai lam hte manu dan ai lam hpe grau chye na wa ai aten hpe mung jaw ya ai rai nna, dai hpe manu shadan chye na matu hte grau kaja hkra galaw sa wa na matu, sakramentu kaw na akyu grau law hkra hkam la na matu rai nga ai. Chyoi pra ai hkum hta Yesu teng sha nga nga ai ngu ai hpe anhte kamsham ai gaw, langai, Yesu gaw masha marai 5000 hpe mauhpa hku nna lusha jaw sha ngut ai hpang, ga sadi jaw da ai majaw re. Lahkawng, hpang jahtum daw sha poi hta shi a hkum hte sai hpe shabyin tawn da ai. Masum, Yesu gaw shi hpe myit dum ai lam hta bai kahtak law na matu, sape ni hpe hkang da ai. Mali, Karai Kasang hta n mai byin ai lam hpa mung n nga ai. Anhte gaw chyoi pra hkum hta Yesu a tengman ai hkrung nga ai lam hpe ndai hku sang lang dan mai nga ai. Aristotle a myit sawn hpaji ga si rai nga ai. Transubstantiation ngu ai lachyum gaw, chyoi pra ai muk hte tsabyi ntsin hpe jau hkinjawng a ga hku nna, chyoi pra ai wenyi a atsam hte hkrung rawt wa sai Yesu a hpung shingkang rawng ai hkum hte sai wenyi hte garai de galai shai mat wa ai rai tim, nsam hkrang manam pyaw ai lam ni gaw maren sha naw nga nga ai. Dai ni hti ai ja chyum laika ni hta sharin la lu mai ai lam ni, Chyum Mungga daw 1 Tara Jahpang laika hta Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe jaw ai mauhpa mana mahku nna lusha lajang ya ai hpe dum nna n malap kau na matu matsun da nga ai. Nawku Hpung gaw chyoi pra ai misa hkungga hku nna sakramentu lusha poi, hpang jahtum daw sha poi hte Yesu a Kalawari hkungga hpe myit dum let bai galaw nga ai. Chyum Mungga daw 2 hta Pawlu gaw Korintu masha ni hpe shanhte a garan kachyan ai muk gaw shanhte a buga hpung hpe mung hkrung rawt wa kaba sai, Hkristu a hkumhkrang shatai ya ai, Hkristu a hkumhkrang majing rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Yesu gaw shi hkum shi sumsing lamu de na yu hkrat wa ai hkrung ai muk ngu nna tsun dan da nga ai. Dai lam ni hku nna, nam mali na mana hte matut mahkai nga ai. Dai shaloi shi a sape ni hpe mana sha ai ni hte n bung ai sha, ndai muk sha ai wa gaw htani htana hkrung nga na ra ai, ngu kam shangun ai. Sakramentu hte hkungga nawng jau ai lam. Yesu gaw chyoi pra hkum hpe sakramentu hte shagu hkungga hku nna shabyin tawn da ai. Sakramentu hku nna chyoi pra hkum gaw Karai Kasang a chyeju hte shi a asak hpe jaw ya ai mu lu ai kumla rai nna, lusha langai hku nna anhte a wenyi hpe bau maka ya nga ai. Hkungga hku nna hkum hte sai gaw Yesu a hkrung rawt ai lam hta ngut re ai. Kalwari ntsa na hkungga hpe bai madun dan ai. Shing n rai, bai galaw ai lam rai nga ai. Anhte a yubak mara ni hpe raw dat kau ya na matu, kumla hte masat dingsat ni hpe jai lang nna, Yesu a hkungga hpe Kawa Karai Kasang kaw nawng ya nga ga ai. Prat hta sharin hkam la mai ai lam ni. Langai, chyoi pra hkum hte sai hta Yesu teng sha nga nga ai hpe manu shadan ga, anhte a yubak mara ni a matu teng sha myit malai lu ai, ging dan ai hku hkyen lajang ai hte, hkungga la ra ai hte, shi hpe chyoi pra ai misa hkungga hta nawku daw jau ai aten hpe jai lang let, shi hpe hkap tau hkalum la ga. Lahkawng, Hkristu hpe gun hpai ai ni hte hkap la ai ni tai wa ga. Chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai hku nna, tsawra myit, matsan dum lama ai, mara raw ya ai, shagrit shanem ai hte hkungga jaw ai hku nna, nta hte bungli galaw ai shara ni hta hpang hte, kaga masha ni hpang de, Hkristu Yesu hpe htawn tsun na lit nga ai. Nu Maria zawn Hkristu hpe gun hpai ai ni tai wa saga ai. Masum, Hkristu a hkungga hte rau tawn hkungri ntsa e anhte a asak hpe nawng ya nna, anhte a yubak mara ni hpe raw dat kau ya ai, hkam la lu sai shaman chyeju ni a matu chyeju dum ai lam tsun dan ai. Anhte a ra kadawn ai lam ni hte hpyi nem ai lam ni hpe tawn hkungri ntsa e tang madun let, chyoi pra ai Hpung hta shi hpe ging dan ai hku hkyen lajang let hkap tau la nga ga. Dai ni na nhtoi hta Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai hpe shagrau sha-a chyeju dum ai hte, chyoi pra hkum hpe e sa sin nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu ra hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng hte Tsawbung Jau Ginwang Mawun mare kaw nga lai wa nna, ya yang Kanbaw magam bungli a majaw, Miwa mung Shili Jau Ginwang Banwan mare kaw nga nga ai Kalumban Labya Gun Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai ka bang dat ai laika hpe shut ai rai timung, myit galu ai hte htap htup manu madat pyaw hkra, hti shapoi ya nga ai RVM gawm gun yawng hpe grai chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Kut Hkai Jau Aseng Hu Pyek buga kaw nga lai wa nna, ya ten Kut Hkai kaw bai htawt sit shanu nga let e, Kanbaw magam bungli a majaw, Miwa mung Wunchyu hta du taw nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. RVM gawm gun wa jau hte mama, sara sara num ni yawng hte RVA shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai lai ntsa hta hkan e, RCM law, KBC law nga nna tsun jahpyak, tsun dangrang hkat rai grai mu mada ai. Hpunau hpung nkau mi gaw, anhte nawku hpung ru npawt hpe chye na ma ai, nkau mi gaw chye nga ai rai timung, n hkap la nna tsun jahpyak mara tam ginhka ai ni nga ma ai. Hkrum ra nga nna hpung ginhka tsun shaga chye ai gaw, dai shi nga kaba wa ai makau grup yin hta shi hpe mung mungga jaw sharin achyin ya ai sara sara ni, Chyum laika hpe atsawm mahkra n chye na ai sha, hpung hpe e woi wan nawku let sharin shaga ai hpe hkam la hkrup ai buga hta nga kaba wa ai majaw rai na re ai ngu mu mada ai, mara dat ya ga. Tinang gaw dai tsun mara tam jahpyak ginhka ga tsun chye ai wa hpe, tinang a nawku hpung htung tara hpe chye na hkra atsawm sha tsawra myit galu kaba hte hkai dan sang lang dan ga, lama na dai wa hpe chye na hkra n chye tsun sang lang dan jang mung, bai n sa tsun dangrang hkat ga, yu shalai kau ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jaw Ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Nmawk Manbung RCM kyem hta rau sha shanu nga lai wa nna, yak hkak hkrum sha nga ai ten hta rai timung, galoi mung karum la sai, hku hkau dik ai manang jan Monica Maran Adim Gara shara de du mat sai kun, matut mahkai n lu mat sai majaw, ngai manang jan grai marit myit dum nga ai lam shana dat lu ai hte, ngai hpe ndai hpung nambat 067640229 hta matut mahkai wa ya rit. Shing n rai, Myen hpung lai n nga ai shara kaw du taw nga yang, nang na WeChat ID hpe ndai RVA nsen jahpoi lamang hku nna shana dat ya rit ngu, matut mahkai lam shana dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Galau Sungkyi mahkawn dai, Lama Rai Yang ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai jau aseng, Tamone mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, anhte mare hta shanu nga ai kanu numhpung ni yawng, nawku hpung makam masham lam hta mung, tinang gun dinghku kata hta mung, grau shakut shaja chye ai, rawt jat galu kaba hkra, chye woi awn ai kanu num ni byin tai wa hkra, Karai Kasang yawng hpe shaman ya na matu, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Lakru kaw shanu nga ai, Bernadette Nhkum Doi San kaw nna, RVA magam gun ni yawng, Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw hkam kajang nga myit ga, myit dum kyu hpyi shakram dat lu ai hte, ya ten Karai a magam gun nga ai, Wa Sara Byin, Kadine, Wa Sara Taw, Wa Jau Mama, tara hkaw sara sarama ni yawng, myit daw myit hten ai lam n nga u ga, Karai Kasang kaw na chyeju n-gun atsam hkam la lu let, nawku hpung rawt jat galu kaba wa hkra, woi awn woi sa lu mu ga ngu, magam gun ni yawng pu ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang San Luka shara ninghtawn, Hkashang kaw nga lai wa nna, ya Shuli Jau Ginwang Nawnglung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, ya ten hta Henan de num wa mat ai, Hkashang kaw na Labang Sau Myu, Miwa jan tai rai tim, makam masham lam hta n malap kau ai sha, grau nna shakut lu na matu hte, shan nu wa ni a gun dinghku mung, ngwipyaw ai gun dinghku rai u ga ngu, myit dum let kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Jayang San Pyi Yu kaw shanu nga ai Jacinta Maran Pehtam kaw nna, Mama Kaba Violet Sabaw Kai, Mama Jangma Doi Ling, Mama Jan Nan, Mama Htu Raw ni yawng du nga ai shara kaw na madat hkam la lu mu ga, Karai a magam bungli hpe ngwipyaw hkam kaja ai hte gun hpai shakut lu mu ga matu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jacinta Maran Pehtam hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Lama Rai Yang ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Salali saw mai u da shara na, sagu ram wa rai ya, hpang tsawm dik ai, sagu hpe ngai hpai, madu hpang de ngai sa na nngai. U tsawm ai nampa sang kaba ni hpe, sanga ai wa rai ya, u tsawm dik ai, nampa hpe ngai hpai, madu hpang de ngai sa na nngai. Rai tim, ngai hta hpang nga, ngai hpa mung lu, ngai hpa mung su, ngai kaning di na. Hkring hkraw ai sai bru jang hkra lam nsa, bu hkawm nga ai nye nye, hkring sa shara, hka shi nga, nye myit hta karan lang ai. Hten za masai nye prat a masin salum sha wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Hten za masai nye prat a masin salum sha wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Tsawm ai nampan sum kaba ni hpe, sin nga ai wa rai yang, tsawm tik ai nampan hpe ngai hpai, Madu hpang de ngai sa na nngai. Rai tim, ngai hta hpang nga, ngai hpa mung lu, ngai hpa mung su, ngai kaning di na? Hkring hkraw ai sai pru jang hkra lam ntsa, ngu hkawm nga ai nye myit, hkring sa shara hka shing nna, nye myit hta karan lang ai. Hten za masai nye prat a masin salum sha wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Hten za masai nye prat a masin salum sha wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta e? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam sharawng ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.